מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צען שורות דף כ"ד עמוד א'. זאגט די גמרא, למה מפייסין? לאמיר צוריק גיין צו די משנה. אין די משנה איז געשטאנען, בראשונה אין אנהייב פאר תרומת הדשן, דער וואס האט געוואלט מאכן, קען צוגיין ער קען עס מאכן. אז ס'איז געווען עטליכע וואס זיי האבן געוואלט מאכן, פיין, גייט מען דא מאכן א race, מען לויפט ארויף אויפן מזבח, דער וואס קומט אן אויפן כבש אויבן די ערשטע אין די לעצטע פיר אמות, זכה לו, ער האט געווינען, ער גייט מאכן א עבודה. למעשה האט מען געזען מען איז צוגעקומען צו א מצב פון סכנה, איינער האט אראפגעשטופט א צווייטן, ער האט זיך צובראכן א פיס, האט מען חכמים מתקן געווען דאס איז עס, קיין race דאס גייט מען שוין מער נישט מאכן, מען גייט מאכן א פייס, מען נעמט אלע כהנים, מען שטעלט זיי צוזאמען אין א circle, די ממונה גייט אינמיטן, ער רופט אויס עפעס א number וואס איז אסאך מער ווי די כהנים וואס זענען געשטאנען דארטן, ביי דעם כהן וואס וועט אנקומען צו יענע number, זכה לו, דו האסט געווינען, דו גייסט מאכן די עבודה. די כהן גייט צו צו איינעם, שלעפט אים אפ דעם היטל, אזוי ווייסטו דא האב איך אנגעהויבן, און הייבט אן צו ציילן די פינגערס, איינס, צוויי, דריי, ביז ער קומט אן צו די number, ווען ער האט געענדיגט, זכה לו, ער גייט מאכן די עבודה פון תרומת הדשן. איז פרעגט די גמרא יעצט, למה מפייסין? זיי מיר מסביר א מינוט פארוואס מאכט מען א פייס? פרעגט די גמרא איין מינוט, למה מפייסין? אמת דאס איז דיין שאלה? פארוואס מאכט מען א פייס? כדאמרן ווי אזוי מען האט שוין ארויסגעשמועסט, וואס הייסט? מען האט שוין געזאגט ס'איז געווען א מצב פון סכנה, איינער האט אראפגעשטופט א צווייטן, האט זיך צובראכן א פיס, מען האט געזען מען קען נישט ווייטער אנגיין אזוי, האט מען מחליט געווען מען גייט מאכן א פייס, אבער דאס איז א קלארע זאך, וואס איז דיין שאלה יעצט, למה מפייסין? יעדער איינער ווייסט דאס. נאר זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט געווען מיין שאלה, מיין שאלה איז געווען, אלא למה מפייסין וחוזרין ומפייסין. ווי די משנה זאגט אונז אז דורכן טאג איז געווען פיר פייס, פיר מאל האט מען געמאכט א פייס. און אויף דעם פרעג איך דיר, פארוואס מאכט מען נישט אלע פיר גלייך אינדערפרי? אינדערפרי זאל מען זיך צוזאמשטעלן, אזוי ווי מאכט דעם ענדיגט דעם ערשטן, גיי מאך דעם צווייטן, ענדיגסט דעם צווייטן, גיי צום דריטן, צום פערדן, און אזוי וועסטו מאכן אלעס אויף איין שאס. פארוואס דארפסטו עס איבער'חזר'ן, גאנץ עולם קומט זיך נאכאמאל צוזאמען, שפעטער נאכאמאל, שפעטער נאכאמאל. דאס איז מיין שאלה, למה מפייסין, פארוואס מאכט מען עס פיר מאל עקסטרע, מאך עס אלעס אין איינמאל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, כדי להרגיש כל העזרה, אלס כבוד המלכות, אלס כבוד פארן באשעפער, איז א כבוד די עולם נעמט זיך צוזאם, מען קומט זיך נאכאמאל צוזאם, קומט זיך נאכאמאל צוזאם, דאס איז א מורא'דיגע כבוד, איז פאר דעם האט מען געמאכט דעם פייס אינדערפרי, שפעטער נאכאמאל, שפעטער נאכאמאל, שפעטער נאכאמאל. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אשר יחדיו נמתיק סוד, בבית אלוקים נהלך ברגש. אין בית אלוקים, אינעם הויז פון באשעפער נהלך ברגש, און מיר גייען צוזאמען, ברוב עם, זעה איך די זעלבע זאך, ס'איז א ענין צוזאמנעמען די עולם, צוזאמברענגען די עולם, דאס איז א כבוד המלכות, פארדעם האט מען עס נישט געמאכט אויף איינמאל, נאר פארקערט, איך וויל צוזאמברענגען די עולם וואס מער, האט מען געמאכט דעם פייס אינדערפרי, שפעטער נאכאמאל, שפעטער נאכאמאל, און שפעטער נאכאמאל. פרעגט די גמרא יעצט במה מפייסין, ווען איך האב געמאכט דעם פייס, ווי אזוי איז די כהן אנגעגאנגען אנגעטון? האט ער געהאט די בגדי קודש, אדער ניין, דעמאלטס האט ער נאך אנגעהאט די בגדי חול? ר' נחמן אמר בבגדי חול, ר' נחמן זאגט זאלסטו וויסן, מען האט אנגעהאט די בגדי חול, מען קומט אינדערפרי בקרות הגבר, מען גייט עס מאכן דעם ערשטן פייס, איז ער קומט מיט זיינע נארמאלע וואכענדיגע קליידער, און שפעטער דער וואס גייט מאכן עבודה, ער גייט זיך אנטון די בגדי כהונה, אזוי זאגט ר' נחמן. רב ששת אמר רב ששת זאגט, בגדי קודש, ניין, זאלסטו וויסן מען האט אנגעהאט די בגדי קודש, ווען מען איז געקומען צום פייס האט יעדער שוין אנגעהאט די בגדי קודש, און אזוי האט מען געמאכט דעם פייס. זאגט ר' נחמן, ר' נחמן אמר בבגדי חול, זאגט ר' נחמן איך וויל דיר מסביר זיין פארוואס איך האלט בגדי חול, פארוואס ווייל דו אמרת בבגדי קודש, ווייל אויב וועסטו מיר זאגן בגדי קודש האב איך א פראבלעם, ווייל איכא בעלי זרועות דחמסי ועבדי, ס'וועט זיין דא עפעס איינער עפעס א אויפגערעגטע מענטש א שטארקע מענטש וואס ער זאגט איך האב נישט קיין געשעפט מיט קיינעם נישט, איך האב פארלוירן, ניין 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 ס'נישט דא אזא זאך, איך וועל מאכן די עבודה היינט, און ער איז דאך בבגדי קודש, וועט ער צולויפן גלייך מאכן די עבודה. זאגט רבי נחמן כדי דאס זאל נישט געשען, איז דו קום אריין די עבודה, דאס דארפסטו אוודאי מאכן מיט די בגדי כהונה, אבער יעצט ווען דו קומסט אריין פארן פייס, קום מיט דיינע וואכענדיגע קליידער, אז וועסט נישט קענען גלייך צולויפן צו מאכן די עבודה, האב איך נישט מורא איינער צו צוכאפן פונעם צווייטן, פארדעם ווען מען מאכט דעם פייס, קום בבגדי חול. רב ששת אמר, רב ששת זאגט ניין, בבגדי קודש, מען האט געמאכט דעם פייס בבגדי קודש, פארוואס? ווייל דאי אמרת בבגדי חול, אגב חביבותיה מיקרו ועבדי. זאגט רב ששת וואס קען געשען איז, די כהן איז אזוי פארדווייקעט מתוך שמחה, מתוך דביקות המצוה, אז ער האט געוואנען דעם פייס, ער וועט גלייך צולויפן מאכן די עבודה, און ער כאפט נישט, איי איך בין נאך מיין וואכענדיגע קליידער אן, איך האב נישט די בגדי כהונה. און א כהן וואס מאכט אן עבודה אנע בגדי כהונה, ערשטנס די עבודה איז גארנישט, און צווייטנס קומט זיך אים מיתה דערפאר. פאר דעם זאגט רב ששת, איך האב מורא, פון א חביבות, פון א ליבשאפט צו מצוות וועסטו גלייך צולויפן צו מאכן עבודה, איז קען מען נישט גיין דא מאכן דעם פייס מיט וואכענדיגן קליידער. נאר וואס, זאלסטו גלייך אנקומען מיט די בגדי קודש, אזוי גלייך ווען דו האסט געוואנען, דו גייסט מאכן עבודה, גלייך עס קענען צוגיין, עס קענען מאכן די עבודה. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, מנא אמינא לה, ווי ווייס איך אז איך בין גערעכט, אז זאלסטו וויסן מען האט עס געמאכט בבגדי חול. זאגט ער אזוי, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, די משנה זאגט אונז, מוסרן לחזנין, נאכדעם וואס מען האט געענדיגט דעם פייס, פיין, ער האט געוואנען, געבט מען אים איבער צום גבאי'ן, והיו מפשיטין אותן את בגדיהם, מען האט אראפגענומען זיינע קליידער, ולא היו מניחין עליהן אלא מכנסיים בלבד, און די הויזן דאס האט מען אנגעלאזט. זאגט רב נחמן, איך וועל דיר מסביר זיין די משנה, די משנה זאגט אונז, מאי לאו באותן שזכו לפייס, די משנה זאגט אונז, דער וואס האט געוואנען דעם פייס, ער גייט איבער צום גבאי, און דער גבאי נעמט אפ זיינע וואכענדיגע קליידער, און ער טוט אים אן זיינע פרישע, זיינע בגדי כהונה, אבער די הויזן דאס האט מען אים אנגעלאזט. דאס הייסט, לאמיר זיך פארשטעלן דעם בילד דא, ער קומט מיט זיינע וואכענדיגע קליידער צום גבאי'ן, איך בין דער וואס האט געוואנען דעם פייס. פיין. זאגט אים דער גבאי, נעם אראפ דיין טאפ, נעם אלעס אראפ, אבער די הויזן דאס לאז אן, טו אן די בגדי כהונה, יעצט ווען דו ביסט צניעות'דיג ביסט שוין צוגעדעקט, יעצט נעם אראפ דיין וואכענדיגע הויזן, טו אן די מכנסיים, און יעצט קענסטו גיין מאכן די עבודה. זאגט רב נחמן, זעסטו דאך קלאר פון דא, אז די משנה זאגט אונז, היו מפשיטין אותן און מען האט עס אויסגעטון, וואס האט מען אויסגעטון? זיינע אייגענע קליידער, ווייל די פייס איז געווען געמאכט געווארן מיט די פריוואטע, מיט די בגדי חול. אמר רב הונא זאגט רב הונא בר יהודה אמר רב ששת, לא, ניין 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 דו האסט דא פאלש געלערנט, באותן שלא זכו לפייס, דא רעדט מען די וואס האבן נישט זוכה געווען בפייס, דאס הייסט, אלע קומען זיך אן מיט די בגדי קודש, מען גייט מאכן דעם פייס, דער וואס האט נישט זוכה געווען, פאר אים היו מפשיטין אותן את בגדיהן, און פאר אים האט מען געזאגט, נעם אראפ דיינע קליידער, אבער נאכנישט די הויזן, ערשט נעם אראפ דיין דיין קליידער, און שפעטער נעם אראפ די העמד, נעם אראפ דעם גארטל, נעם אראפ דעם הוט, יעצט גיי אנטון דיין וואכענדיגן קליידער, נאכדעם יעצט ביסט צניעות'דיג, יעצט נעם אראפ דיין מכנסיים און טו אן די אייגענע הויזן. און זאגט רב ששת הכי נמי מסתברא, און אזוי איז אויך מסתבר, דאי סלקא דעתך באותן שזכו לפייס, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן אזוי ווי ר' נחמן, אז ניין נאר דער וואס איז געווען וואס האט זוכה געווען צום פייס, אים גייט מען יעצט אויסטון די וואכענדיגע קליידער, ער טוט אן די בגדי קודש אבער די הויזן האלט אן די וואכענדיגע הויזן ביז ער איז צניעות'דיג און שפעטער ערשט טוט אן די הויזן, קען דאך נישט זיין, ווייל דאי סלקא דעתך באותן שזכו לפייס, לא היו מניחין עליהן אלא מכנסיים בלבד, ווילסטו מיר זאגן אז די וואכענדיגע הויזן האט ער אנגעהאלטן ביז ער האט שוין אנגעהאט די בגדי קודש, און ערשט שפעטער האט מען אפגענומען די וואכענדיגע הויזן און זיך געמאכט ווייל ער איז צניעות'דיג יעצט און יעצט אנטון די מכנסיים דעם לעצטן? והתניא אונז האבן דאך געלערנט מנין שלא יהא דבר קודם למכנסיים, ווי ווייס איך אז די מכנסיים מוז זיין די לעצטע זאך וואס דו טוסט אן? תלמוד לומר מכנסי בד יהיו על בשרו. זע איך דאך פון דא אז די תורה זאגט אונז קלאר, די ערשטע זאך וואס איך גיי אנטון מוז זיין די מכנסיים, און לפי דיך רב נחמן קומט דאך אויס אז פארקערט די מכנסיים געווען די לעצטע זאך וואס איך האב אנגעטון. זאגט רב ששת זעסטו דאך זייער קלאר זאלסטו וויסן אז די וועג וואס איז געווען, יעדער געקומען צום פייס מיט בגדי קודש, האסט נישט געוואונען? פיין, קום אויף א זייט, נעם אראפ דיינע זאכן, נעם אראפ דיין טאפ, נעם אראפ דיין גארטל, נעם אראפ דיין הוט, דיין הויזן לאז אן, טו דיך אן די וואכענדיגע קליידער, יעצט ביסט צניעות'דיג, טו אויס די מכנסיים און טו אן דיינע אייגענע הויזן. זאגט רב נחמן אבער ואידך, הא לא קשיא, אויף דעם זאגט רב נחמן ניין ניין ניין, איך הער ווי דו זאגסט, און אוודאי בין איך מסכים אזוי ווי דו האסט געזאגט די מלומד יעצט טאקע אז ס'מוז זיין די הויזן די ערשטע בגדי קודש וואס מ'טוט אן, אבער זאלסטו וויסן הכי קתני, דו דארפסט פארשטיין פשט איז אזוי, עד שעודן עליהם בגדי חול, מלבישין אותן מכנסי קודש, וואס מ'האט געטון איז אנדערשט, ער האט אן זיינע וואכענדיגע קליידער, ווייל די פייס האט מען געמאכט אין די וואכענדיגע קליידער. ער האט געוואנען, פיין, גייט ער צום חזן ער גייט צום גבאי'ן, און דער גבאי זאגט אים, נעם אראפ דיינע הויזן, האלט אן דיינע וואכענדיגע קליידער, איך וויל זאלסט בלייבן צניעות'דיג, האלט אן די וואכענדיגע קליידער, און טו אויס דיינע הויזן, יעצט. ומלבישין אותו מכנסי קודש, און מען טוט אים אן די בגדי קודש, די הויזן קודש, והיו מפשיטין אותן בגדי חול, יעצט נעם איך אפ זיין טאפ, זיין בגדי חול, ולא היו מניחין אלא מכנסיים בלבד, אבער אין די מין טיים ביז ער טוט אן די בגדי קודש, בלייבט ער נאר מיט די מכנסיים בלבד. אבער אוודאי די מכנסיים געווען די ערשטע זאך וואס ער האט אנגעטון. פאר דעם זאגט רב נחמן זאלסטו וויסן, זעה איך קלאר דא פון די משנה, אז די משנה האט אויך פארשטאנען, די וועג וואס מ'האט געמאכט דעם פייס איז געווען בבגדי חול, נאר מ'זאגט נעם אראפ, נעם אפ דיינע וואכענדיגע הויזן, טוה אן די מכנסיים, ווייל דאס מוז זיין די ערשטע, יעצט ווען דו האסט אן די מכנסיים, נעם אפ אלעס אנדערע, ווייל איך וויל נישט זאלסט בלייבן אינגאנצן אן א גארנישט, און שפעטער וועסטו אנטון די רעשטליכע בגדי קודש. פאר דעם זאגט רב נחמן זאלסטו וויסן, דעם פייס האט מען געמאכט בבגדי חול. אמר רב ששת, זאגט רב ששת, מנא אמינא לה, פון ווי ווייס איך אז איך פארטענה פארקערט, די פייס איז געווען בבגדי קודש? זאגט אזוי די תניא, לשכת הגזית כמין בסילקא גדולה היתה, זאלסטו וויסן די צימער, די לשכת הגזית וואס מען האט שוין גערעדט דערפון, וואס די סנהדרין זענען געזעסן דארטן, זאלסטו וויסן וויאזוי האט עס אויסגעזען, בסילקא גדולה היתה, ס'איז געווען א גרויסע צימער, ס'איז געווען א הויכע צימער, כאילו בסילקא גדולה אזוי ווי א גרויסע בילדינג איז עס געווען. און פייס במזרחה, די פייס האט מען געמאכט אינעווייניג דארטן, במזרחה אויפן מזרח זייט, וזקן יושב במערבה, עס איז געווען דארטן איינער פון סנהדרין וואס ער האט צוגעקוקט די גאנצע זאך, מאכן זיכער אז אלעס קלאפט טאקע און אלעס שטימט, והכהנים מוקפין ועומדים כמין בכלוריא, און די כהנים זענען געשטאנען דארטן, און זענען געשטאנען דארטן א רינג, כמין בכלוריא, אזוי ווי א בראש, אזא סארט תכשיט, א רינדיגע זאך, וואס ער האט, זיי זענען געשטאנען א רינג, און איך האב געהאט דארטן דעם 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 דיין דארטן, דער וזקן יושב, ער מאכט זיכער די גאנצע פראסעס, אלעס איז אדורכגעגאנגען בשלום ובשלווה. יעצט והממונה בא, די ממונה וואס קומט דא, ער איז אין טשארדזש, ער גייט מאכן דעם גורל, ער גייט מאכן דעם פייס, ער קומט ונוטל מצנפת מראשו של אחד מהן, ער נעמט אראפ די מצנפת פון איינעם פון זיי, ויודעים שממנו פייס מתחיל, און אזוי ווייס איך, ער גייט דאך אויסרופן א נאמבער, און די נאמבער ווי ווייס איך ווי איך האב אנגעהויבן צו ציילן, געדענק איך, דא האב איך אראפגענומען דעם היטל, ביי אים האב איך אנגעהויבן צו ציילן. זאגט רב ששת, וואס איז מיין ראיה פון דא? זאגט רב ששת זייער פשוט, ואי סלקא דעתך בבגדי חול, אויב ווילסטו מיר קומען זאגן אז די גאנצע פייס האט מען געמאכט בבגדי חול, פרעג איך דיר מצנפת בבגדי חול מי איכא? ס'איז בכלל דא א מצנפת פאר ממונה זאל אראפנעמען? מצנפת איז א בגדי קודש, ס'נישט א נארמאלע היט ווערט נישט אנגערופן מצנפת, מצנפת איז דאס וואס די כהן האט געהאט, איז אז די ברייתא זאגט מיר דא קלאר זאלסטו וויסן דעם היטל, דעם מצנפת, דאס האט דער ממונה אראפגענומען, מוז דאך זיין אז ער האט געטראגן א מצנפת. א נארמאלע בגדי חול האט נישט קיין מצנפת. אלא מאי מוז דאך זיין אז יעדער איז אנגעקומען דארט מיט בגדי הקודש, איז דער ממונה צוגעגאנגען צו איינעם און זאגט אים, דיין היט גיי איך אראפנעמען ווייל פון דיך הייב איך אן, אבער א מצנפת האב איך אראפגענומען, נישט סתם עפעס א היטל. זעסט דאך קלאר זאגט רב ששת, אז דער וועג וואס מען האט געמאכט דעם פייס איז געווען בבגדי קודש. אויף דעם זאגט ער פארוואס, און ער ווייזט עס אויף, ווייל מצנפת בגדי חול מי איכא, איז דא עפעס אזא מושג זאל זיין א מצנפת פון בגדי חול? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, און ס'איז יא דא אזא סארט זאך. קיין ראיה פון דארט קענסטו נישט ברענגן, כדתני רב יהודה ואיתימא רב שמואל בר יהודה, כהן שעשתה לו אמו כתונת, עובד בה עבודת יחיד. ס'איז דא עבודות וואס דו קענסט נוצן די קליידער וואס דיין מאמע האט דיר געמאכט. דאס הייסט, ס'איז געווען די מאמעס פון די כהנים וואס האבן זיך געהאלטן שטאלץ מיט דעם, קוק, מיין זון איז א כהן, קוק, מיר זענען א חלק פון די עבודה, מיר זענען די אויסגעוועלטע, האט מען געמאכט פאר זיי, פאר זיינע קינדער האט מען געמאכט, זיך בגדי כהונה, נאכגעמאכט די בגדי כהונה. איז זאלסטו וויסן דאס איז בעצם א בגדי כהונה וואס מען מעג נוצן, אויף געוויסע עבודות מעג מען דאס נוצן, אויף עבודת יחיד מעג איך דאס נוצן. איז פאר דעם קומסטו מיר זאגן זאלסטו וויסן, מצנפת נישט דא אזא זאך נאר ביי די בגדי כהונה. זאלסטו וויסן ניין ס'איז דא בגדי חול וואס האבן אויך א מצנפת. איז פאר דעם זאגט ווען ווען די ברייתא זאגט מיר דא די ווארט מצנפת איז דאס נישט קיין ראיה אז מען רעדט דא דווקא פון בגדי כהונה. לעולם דא בגדי חול אויכעט וואס האבן א מצנפת. איז דא גייען מיר ברענגען א ראיה זאלסטו וויסן, די גורל די פייס איז געווארן געמאכט געווארן מיט בגדי קודש, קיין ראיה פון דא קענסטו מיר נישט ברענגען. אמר אביי, זאגט אביי, שמע מינה לשכת הגזית חציה בקודש וחציה בחול. גייען מיר יעצט צוריק צו די לשכת הגזית, לאמיר אביסל אריינזומען אין די לשכת הגזית. איך זעה דא אז די לשכת הגזית מוז זיין אז א חלק פון דעם איז געווען בחול, אינדערויסן פון די עזרה, און א חלק פון דעם איז געווען אינעווייניג אין די עזרה. דאס איז איין זאך. ושמע מינה, און נאך א זאך וועל איך דיר קענען אויפווייזן, אז שני פתחים היו לה, ס'האט געהאט צוויי entrances, אחד פתוח בקודש, איינס האט זיך געעפנט אריין אין די עזרה, ואחד פתוח בחול, און איינס וואס איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן אויף הר הבית. מען זאגט אזוי, לאמיר דיר אויפווייזן פארוואס מוז זיין אז מען קומט צו צו אזא החלטה. זאגט אזוי, דאי סלקא דעתך כולה בקודש. לאמיר נעמען די ערשטע זאך וואס איך האב דיר געזאגט. איך האב דיר געזאגט אז די גאנצע לשכת הגזית איז געווען געבויט האלב אין די עזרה און האלב אויף ארויס. זאגט אזוי, ווייל דאי סלקא דעתך כולה בקודש, אויב ווילסטו מיר זאגן אז די גאנצע לשכת הגזית איז אלעס געווען געבויט אינעווייניג אין די עזרה אינעווייניג, אויב אזוי האבן מיר האט פריער געזאגט זקן יושב במערבו, אז איינער פון סנהדרין זיצט דארטן, ער מאכט זיכער אז אלעס שטימט. אבער איין מינוט, והאמר מר, אונז האבן דאך געלערנט אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד. ווער מעג זיצן אין די עזרה? דאס איז נאר מלכות בית דוד. און ווי קען זיין דער זקן אחד פון סנהדרין, ער זאל זיך גיין זיצן אין יענע צימער? אויב די גאנצע צימער איז געווארן געבויט אינעווייניג אין די עזרה, איז נישטא אזא זאך א מענטש זאל זיצן. מלכות בית דוד יא, אבער סתם דער זקן אחד ער זאל גיין זיצן דארטן? קען דאך נישט זיין. אבער די פאקט ווי דו זאגסט מיר אז ס'איז געווען איינער וואס איז געזעסן דארטן, מוז דאך זיין אז ס'איז געווען א חלק געבויט אין די עזרה און א חלק אינדערויסן. אויפן חלק אינדערויסן דארטן קען ער זיצן. און פארקערט אויך ואי סלקא דעתך כולה בחול, אויב ווילסטו מיר זאגן ניין, ווייסט וואס אפשר די גאנצע צימער געבויט געווארן בחול, אויף דעם זאג איך דיר פייס במזרחה, אונז האבן דאך געזאגט אז די כהנים שטייען אלע אויפן מזרח זייט. איין מינוט, אבער אויב זאגסטו מיר די גאנצע לשכת הגזית איז געבויט געווארן אויפן חול חלק, דאס הייסט אויפן חלק פון הר הבית, בכלל נישט בקודש, והא בעינן בבית אלקים, נהלך ברגש. אונז האבן דאך פריער געלערנט די גאנצע ענין פארוואס איך מאך איבער דעם פייס פיר מאל אויף פיר פארשידענע צייטן, ווייל איך וויל מאכן א מצב, איך וויל צוזאמברענגען דעם עולם בבית אלוקים אינעם שטוב פון באשעפער, דאס הייסט אין די עזרה, איך וויל מאכן א מצב, איך וויל צוזאמברענגען דעם עולם. אבער אויב זאגסטו מיר אז די גאנצע צימער איז געווען געבויט אינדערויסן, ביסטו דאך בכלל נישט מקיים די חלק פון בבית אלוקים. יא, דו ברענגסט צוזאם דעם עולם, אבער אויפן פאלשן פלאץ. אלא מאי מוז דאך זיין זאלסטו וויסן אז ס'איז געווען געבויט האלב אינעווייניג, האלב אינדרויסן. האלב אינעווייניג צו זאגן זאלסטו וויסן, איך וויל דאך מקיים זיין דעם חלק פון בבית אלוקים נהלך ברגש, אז אינעווייניג אין די עזרה, דאס הייסט אינעם קודש חלק, דארט האבן זיך צוזאם געקומען, א כבוד המלכות. אויפן אנדערע זייט די זקן אחד זאל קענען זיצן, איז געווען געבויט אינדרויסן, אזוי קענען סנהדרין זיצן דארטן. און תוס' שמועסט שוין אויס, אויב אזוי א מינוט, אויב ס'איז געווען האלב און האלב, פארוואס בכלל, און די גאנצע תכלית איז דאך בבית אלוקים נהלך ברגש, אויב אזוי מאכט דעם פייס אינעווייניג אין די עזרה. תוס' געבט צוויי תירוצים. אדער וויבאלד מ'האט אראפגענומען די מצנפת פון איינעם, נישט קיין כבוד זאל שטיין דארטן אינעווייניג, עס פעלט אים איינע פון די קליידער, קען ער דאך נישט טון. אדער וויבאלד ס'איז געווען א רינג, קומט דאך אויס אז א חלק פון זיי מיט זייער רוקן זענען צו צום אייבערשטנ'ס שטוב, זענען זיי צום קדשי קדשים, דאס קען דאך נישט זיין, פאר דעם האט מען עס געדארפט ארויסנעמען, האט מען עס געלייגט אין א צימער אויף א זייט, אבער וויבאלד די צימער איז נאך אלץ געווען א חלק פון די עזרה, ווי ווייס איך וויבאלד ס'איז געבויט האלב אינעווייניג און האלב אינדערויסן? אלא שמע מינה, חצי בקודש וחצי בחול. די צווייטע זאך וואס איך האב דיר געזאגט, ואי סלקא דעתך פתח אחד יש לה, אויב ווילסטו מיר זאגן אז די גאנצע צימער האט נאר איין entrance, ופתוח לקודש, לאמיר זאגן די entrance איז נאר אויפן קודש, נאר פון די עזרה קען איך אריינקומען צו לשכת הגזית, זקן יושב במערבה, קען איך האבן דעם זקן ער זאל זיצן דארטן אינעווייניג? והתנן אונז האבן דאך געלערנט הלשכות הבנויות בחול, אפילו עס איז געבויט געווארן אין בחול, אבער פתוחות לקודש אז ס'איז אפן צו קודש, תוכן קודש. די צימער כאפט זיך אן לפי ווי די טיר איז, און אויב די טיר איז אריין צו קודש, קומט אויס די גאנצע צימער אפילו ס'איז געבויט למעשה אינדערויסן, האט אבער א דין פון קודש. מוז דאך זיין אז ס'איז געווען א טיר פון אנדערע זייט אויך. ואי סלקא דעתך פתוח לחול, אז דו ווילסט זאגן די טיר נאר געווען נאר אויף ארויס צו חול, פייס במזרחה, די כהנים קומען זיך צוזאמען אין מזרח און דארט מאכן מען פייס, והתנן אונז האבן דאך געלערנט בנויות בקודש ופתוחות לחול, תוכן חול. אויב ס'איז נאר דא entrance צו חול, אפילו די צימער איז למעשה געבויט געווארן אינעווייניג אין די עזרה, אבער למעשה וויבאלד די טיר איז אויף ארויס צו חול, האט עס דאך א דין ווי חול. איז ווייטער איך וויל דאך די עולם זאל צוזאמקומען בבית אלוקים, ער וועט דאך ווייטער גארנישט אויפטון פון דעם גאנצן זאך. אלא לאו שמע מינה אלא מאי מוז דאך זיין אז ס'איז געווען שני פתחים היו לה, אז ס'איז געווען דארטן צוויי טירן, אחד פתוח בקודש ואחד פתוח לחול, פאר דעם די חלק, די האלב וואס איז געווען געבויט אינעווייניג, וויבאלד ס'איז געווען א טיר פון אינעווייניג אויף אריין, האט עס א דין פון קודש. האבן זיי ווען זיי געמאכט דעם פייס טאקע מקיים געווען דעם חלק בבית אלוקים נהלך ברגש. אויף אן אנדערע זייט איז געווען א טיר אויכעט ארויס צו חול, און אזוי קען ער זיצן דארטן, ווייל דער חלק וואס איז געווען געבויט אינדרויסן, דאס האט א דין ווי חול, קען ער גיין זיצן דארטן.